Hello. ตอนนี้สู้นะมองมองบ่มีเด้อคนนี้นะจ้าจุยเซียญุมะเนี่ยมวยพองนี่ไลค์เซียไลค์เซียเนี่ยลูกมะเนี่ยมวยมะเนี่ย 2 คือไปหาญาติโยมจ้าคือจิงฮีจิวนิมฮาเกลิมบ่องๆนะจ้าจิงฮีจิวนิมฮาเกลิมนะมีลูกกระหลังกาขบให้ไรสะอาดๆจูนบ่องๆกรุบโมตามม่องนะจ้าจังสําหรับสะกอนี้นะคือสะอาดเหมือนแตนจ้าเนี่ยสะกอนี้คือสะอาดนี่สะอาดนะจ้าคือสะอาดนี่สะอาดตามม่องนะให้ตะไหลคือจ้องให้ห่างจ้าคือเป็นแซ่จูนบ่องๆหม่องนะจ้าเนี่ย ແມ່ນຈັ່ງເຮັດຈັ່ງເຮັດມາຊິເອີແມ່ນຊິໃຫ້ອ້າຍແດ່ອັນປາໄປລົມໃຫ້ນີ້ຈັ່ງສໍາລັບປະຕາຍັງປົງຕໍ່ການນີ້ຈ້າຄືຊິປະເພດປະຕາສະບອກໄປດຳບົງບາໄສນະຕາຍຕ້ອມຕະປີຫູຈຽງນະປະຕາຍັງການໃຫ້ສະກໍນີ້ຄືຕາຍບູນຫູປາດນະຈ້າເດສະກໍນັ້ນມີປີກຊາຍຈ້າສະກໍຍັງໂລຈູມາສົນມັນນະຄືສະອາດຄັ້ງແມ່ນແຕ່ນະຈ້າ สกอนี่คือพลาตินซอนะอิตาลีจ้าพลาตินอิตาลีต่องปอกะลาหรือก็ดำใบเข้มแต่สกอตลายบัวหน่อยป้ายประตาปีอยู่เชียงนะสำหรับประตาเนี่ยมีชดกระบอกดิคณีจ้าจังคือสะอาดเหมือนแตนมองมองนะคือสะอาดกับสีตามดองอะมองมองสลายตักสายบองตักสายกับแบนด์นะจ้าหรือก็มองมองสลายประตามองจองเต็งต่อประตาดักสายบองกับแบนด์ได้นะมองมองต่อคณีนะจ้าคือสะอาดกับสีตามดองนะมองนะจ้าคือสะอาดกับสีตามดอง ได้ให้ดิจ้าให้สำหรับจีนในเวรเนี่ยคือเจ้าเพนจีนหนอโมดแบบโดงเนี่ยใหญ่โตวันนี้ยังตำโยมมาดอนเลยนะจ้าเนี่ยคือโมดใบจะเตอจังนะบองเรียงเกเรียงใบแหลกขนาดจังเนี่ยคือสะอาดคลังเหม็นแตนนะมาบ่งนี่คือตำไหลตรำตำเราแต่ละจีนแต่นะจ้าเนี่ย สบอไปนำตะบงบาใส่นำบงแน่บงเตยแกลุบวนจ่าหรือก็เตยแกโดยโยมกเซงไอจังเตยคือยังหาแต่ชโนตนะในบงเนี่ยคือเรียงแกคือสะอาดจังหมองอ่ะบงจ่าคือแปะคือใจจังไปปวยจังแน่ให้ยังมีเนื้อกระตุกหมกเซงเตียในบงสำหรับเนี่ยจ่าสำหรับบงบอเนี่ยก็จังมันโมถึงจีนไอจังอ่ะนะยังมีเจียวเพนจีนกับจมจ่าจีนจะเตยไอจังเตยจังบะซึ่งบงบอเนี่ยก็สลายโมนาไอจังเตย บองบองต่อคณีจำช่วยสกรีนซอดมาหน้าจ่าสกรีนซอดชาโชเพกับมาหน้าบองบองนะจ่าสกรีนซอดโมดอินบอกชาโชเพกับมาเนี่ยเต้คือยงเมียนเฉินโมดหน้าจ่าเนี่ยเยเต้คือสะอาดสะอาดกรุ๊ปโมดแต่มาดองหน้าจ่าแปะพลูสะอาดกับสีหน้าบองบองเนี่ยจ่าแปะพลูสะอาดกับสีจุ่มบองบองหมองเนี่ยคือสะอาดคลังเหม็นแตนจ่าให้นี่คือจีบแบบเพลปะเต้าจ่าปะเต้ากูชีนี่คือยังดำโบแบสเสร็จดิคณีตายตรำ ตำรวจดลาจีริคณีนะจ้าเนี่ยคือจีบแบบเพลเครื่องอวันสบอกปิดดิคณีนะจ้าเนี่ยอวันเครื่องสบอกปิดดิคณีหาอย่างดำจมูกหนึ่งตะบงบาสิกนะคือตลายตรำแต่จ้ามารวจดลาจิงเตนะมึงนะจ้ามารวจดลาจิงเตสะอาดเหมือนแตนให้นี่คือจีบแบบเพลกระทะยังเลือกเพียงจมรองเตยจ้านะบงบองนะจ้าเนี่ย กระทะนี่บองจองโซโจสักสายกับบานได้จ้ายังเพื่อจมหมดแปรนะ ยังจองโซโจสักสายกับบ้านบองจองกรองบอกกระห้องหรือกระกรองกำยังจองเป็ดในบ้านและขณะโมสไตล์กับแบรนด์ได้นะมองแน่ใจคือสะอาดคลังเหม็นแตนขวานทากับทานนี่หยอดตอมมันกรองแต่เนี้ยหยอดตอมมันกรองเตตาบะซึนบองบองสลายยังไอกรองบานนะจ้าคือเนี่ยคือสะอาดจังหมองคือยังดำสดสะอาดจังหมองนะจ้าให้แปะเตอร์กลมไพทาคลาจูบงนะปุ๋ยดูยงเด่งจังตัดในจึงพวกเครื่องปิดนะตะเนียบจูน จ้าคือแปะมาคือชอบสะอาดปั่นแต่มาซึ่งกันไหนบองบองต่อคณีอุตหอยังแปะโย่จ้าเวชูมากรอบไอเรื่องทำแต่นะบองบองต่อคณีอายโยมาด่าขลายโยมบานโยมฟรีชูนะจ้าจ้ายิ้มเลิศหมวยไฮหมวกเซ่ให้นี่คือเจียวแผ่นเจียนดำเปิดนะจ้าเนี่ยจะมวยเลิศหมวยไฮเจียนดำเปิดมิ่งเจียนตรงนี่คือสะอาดคลังเหมือนแต่นะแปะตะกุยเนี่ยใส่สะอาดเดี๋ยวเติมมีสต็อกสามนะบองบองต่อคณีอ่านเจอมาตอบานจ้านี่คือเจียวแผ่นเจียนดำเปิดนะนี่ จ้านี่คือจิ๋วเพชรจริงๆยังดำเปิดนะคือยังมีจามโมคลังเหมือนแตนนะจ้า
Vậy tôi nhóm miên trởn mô bong bong tỏ khí ná chàng nhóm miên trởn mô khăn mòn. Dân xàm chiên đam phê ấy kì nhóm miên mô xê đó ná. Tại lấy cái đó mà phô ăn chà buôn rổ chiên, pham rổ chiên ấy cũng miên đó ná. Vậy tôi cứ xả xa ăn cổ mô tài mà đó ná chà. Xả xa ăn cổ mô tài mà đó hay bong bong này có tên phê cả lại nhóm á. Chà cứ nhóm miên mà xân mơ trâm trâu chú ná. Tại nếu phê xa ăn chà phê hò mà chiên chung bong tài mà đó ná chà nè. Hay xùm rạp ở mở nhóm lực và hai người kê mới nè. Chà hay xùm rạp chính chiên nè. Ná chà chính chiên nè cứ chữa phê chính chiên. Nó chất tơ chân tơ kê làm tơ bông chung vầy chè ná bó chà nè. Cứ kê làm tơ bông chung vầy chân chiên nè cứ xả bông bò này. Có xả lãnh lạ cả nạ tha ở tơ bông chung vầy nhá chà. Có xả lãnh bài lạ cả nạ hai tơ bông mà chung hay cứ trơ mạch nè. Mà bông nè cứ đồng lấy trâm tay phi rô tơ là chiên tê xùm rạp bông đầy á. Chà bông đầy nhung miên đôi chìa phi ở tùm hôm ná chà phi tùm hôm là xa ấy xì tùm bông chung vầy ní. Dơ ngọt ai ở lẹ cả nạ tham và chê mà châu bàn tê ná đòi dưỡng tẹp râu đầy mòn. Cho nhân phơ máu đôi chìa màn tùm hôm đầy á nè. Màn vùng chân á ná. Chân ở nhung bà hai chung trú trú và sân bông bò này qua trong đơn tà lại chạy lễ bông bò tỏ nè ai chà châu phê bàn ná. Chà xì vẫn phê nê bông chà phê nê cổng tò hay năm tùm bông ba sạch ná. Ở bông hào mạch ôn mô na ở bò miên sẽ có tôi miên chạy chạy nọc chất ná miên chà. Nì hay xàm rạm chiên đi vẫn cứ xả bò mò này quạt xả lạnh thông mây chẳng á ná chà. Nhưng phẹt mùi đơn mùi cứ xa mò mò nỉ chà. Bò mò tỏ khí ở lẹ cả ná quạt xả lạnh mô thông thông phẹt mùi đơn mùi cọp xả lý bông ná. Mà vốn ní cứ tự lại trâm tập buôn rối phai sập đà lạ tê chiên đi ná. Mà vốn buôn rối phai sập đà lạ tê cứ xa khẳng khẳng mong mong tỏ khả nên á chà hay tình nghĩa chú nè nơi khá xa chỉ nửa khăn ca lai nè. Và lưu với cứ ở bẹp lưu cho mạng mong á hay mà vốn tập buôn rối bài sập đồ lại mong mong nè. Từ ca lụ đô với cứ dơ ngờ khá tạch chú nè nè mong mong tỏ khả nên á chà. Ờ xong mơ chiên chiên mình mộp xe em tia chạy chê nè. Mày má ở chai chà chô phê của bạn bố em lực và hang chôn trú trú sân nè chà xong lành nọc chất ôn nè. Hay xong rạp cả vợ ở xong tôi bà tao trông đi với anh chà. Xong rạp bà tao trông đi cứ xa này cứ tài lại trâm tâm mà rổ chất sập đồ là tê ná chà. Bà tao trông đi cứ tài lại mà rổ chất đó ná. Bông bông trông nạ cho mùa xa platin Italy bỏ so hai lai bỏ xài co khám ai chà. Đã có xài co Việt Nam ấy. Đã tơ cứ xong khá nê mỏ á chà. Này cứ nhông đam bê xài xà bỏ bệnh đi khá nê ná. Bà tao đi cứ tài lại trâm tâm mà rổ chất đó ná bông bông ná chà. Tài lại trâm tâm mà rổ chất tê xà lãnh chạp bà rõm. Bông bông tỏ khá nê dặm chui thọt bà ná. Chơi mà mới nó tiên tăng to của bạn nơi chá. Anh inbox chá cho phê của bạn. Nhưng mình sẽ bảo cảm đập được cái nế ná. Chà hay dơ mình chữa phê bà tao ní á chà nị á. Nị ní cứ xa ăn bằng tên. Nị ní cứ tùm hôm xài thông á chà. Cứ tùm hôm xài thông á. Ờ tùm hôm ní đi xài ơ chà. Tùm hôm ní xài ơ lá bà tao nị ní ná. Chà cứ xa ăn cọp xử lý ná. Nị cứ xa ăn khăn bằng tên bò. Nhưng mình ở xài tôi mùi tiền chà. Ờ vậy tớ miên tổng hôn tôi thông á bông bò ở khí á chà. Ta bông bò này con ở xà lãnh quên chật ấy chẳng á ná chà nè. Tổng hôn này xài á tổng hôn này xài ơ ná. Nhưng miên tổng hôn xài âm mùi tiền ná chà nè. Miên cả đá mùi tiền. Tại nè lụa rộ toàn khơi ná. Ta bà xin bông bò này con ở bông bò này con ở xà lãnh trong bàn ấy. Nhưng miền chả đến tư chiến tổng hôn xài ẩn tích tô chiến xài ẩn tình. Chân cứ xa ná chà xa rạp tổng hôn xài ẩn ní. Cứ ta lại trông ta mà con tích tôi tê ná chà. Mà con tích tôi dây bà tao nịa các bàm bởi ná chà nè. Cứ xa ăn bằng tên hay chiều phê bán bình cổng tơ. Bọn anh mơ tập mai chiến kê bàn ná. Cứ rồi lốn xa ăn lần lần chân mỏ ná chà nè. Cứ rồi lốn xa ăn mỏ thì tớ gồm. Cứ ca đâm ấy chứ mà cứ xa ăn phê mỏ hay đi. Cứ tổng hôn xài hình xài ẩn chà. Chẳng ở bông bò này con xa lạnh ấy á. Bông ná chà cũng lệch nè. Cứ ở bản xa ăn xa cổ môn ăn chơi mập to của bạn đó ná. Nâng này chẳng ở lỡ ở nhóm lực của hai nơi một xe tiết chú ná. Ờ nhóm vô đặt đi xa. Hay ở xong rạp xoa rê ní ná. Chà nè xong rạp xoa rê ní. Cứ chìa bọc hay đó xoa rê chà. Bạn mê sao cháy ha bông bò tỏ khăn ní ná. Ni bông nỉ chà một ở mê sao chân cứ xa màn tên á. Ni cứ dừng đam bê sạch đài chà ta lại ni cho màn. Đôi chìa mà bông đà lá chiêng chà xoa rê ni mà bông đà lá chiêng á ná. Xa xa phạ tên tập bàm bình á chà nỉ xa kê cứ bàm xa chân mỏ hay kê miên mê sao chè. Chân bông bông tỏ khí dừng chân phẹp 100 ngay có bán chà rư có cam bị thi.
ai vậy tới cam thì có ban vậy tới dương trong bẹp ở bên trong ngay ai có ban đây ở rớ nè đã sao về chiều phê xoa đây bài sản mà như nè cha on nhẹ nhả gì trong dương trong bẹp lại cái nạ tôm bạch tờ cam thì ai có ban đây rồi trong cái nãy cha nè cứ sát khăng mình tan nó sống khăn phải lửng bô mấy cứ từ đi bẹp phải trang trang sát tai mà đồ nãy cha nè cọp sợi bỏ kê cha นี่ให้บอมบอนไอ้กวาดจองมาเพ็กไซม์เซนประตองเซนคือยงเมียนฉอดมบเซนตีดหน้าจานเนี่ยสลายไอโยนน้องนะมงหน้าจานหวานสตอสอาสเตต่อโอนเลิกสลายโอเคใส่ใจโอเคหน้าจานแต่ยงเลิกแบบให้จูให้สนับนี่คือจีบเพ็กประตองจูงจานเมียนชดจมูกกระบอกนะนี่กระบอกนี่ประตองหน้าจานนี่กระบอกนี่ประตองสะอาดกระบอกนี่มากูปีโอมาเพย์จ่ากระบอกนี่มากูปีเรามาเพย์ดลาเตนะคือจีบเพย์เรากระบอกจะร้องจ่าเนี่ยบองบองต่อเพลงขวามือกับตัวกูเกะจ่าคือจริงมากคือลองได้ขึงปิดเปล่านะจ่าเจอคือแปะมากคืออัพแต่เจียยังสะอาดตามดองนะมาเซนบองบองนะอุตหอทางกอดแต่เจียกอดเห็นทมจ่าหรือก็เห็นดีไอจังอุตหอนะดักเตอร์คืออัพสะอาดกลมบรอมนะอัพมีนเคยและขณะทางเคยใส่แต่เจียยังไอคืออัพเตนะดักมากคือมาอัพสะอาดจูนจังมองไอให้มากูนี่คือตลายตรำตะปีเลยมาพายดูแลเตนะจ่าบองรูปเนี่ยต้องออกปะเต้าใจเจ้ปะเต้าจองมันเจียนเหมียนเจียนนะจองมันเจียนเนี่ยเหมียนเจียนเนี่ยดึกขณีจ่าตานี่คือจีบแพ้เขื่องปะเต้านะจ่าเนี่ยจีบแพ้เขื่องปะเต้าตัวนะจ่าโอ้ยบองบองเลยเนื้อกราวสะอาดเนี่ยสะอาดนะจ่าเนื้อกราวคือสะอาดจนเนื้อขนมกาลายติดนะจ่าเนื้อเขียวคือสะอาดจนเนื้อขนมกาลายเตียนใหญ่เมนนี่จังกระบอกนี่มากูปีเลยมาเพย์ปะเต้านี่คือตะไลตรอมต้อมร้อยเชื้อสปรัมตะไลเต็มปะเต้าจงนี่นะจังสลับบองบองไหนกวาดจังโยฉีดแสบจางโยฉีดชดนะบองโยมาชดนั่งกับแม่ด้านหน้าจางปะเต้ามร้อยจัดปรัมปะเต้าเหมือนมร้อยจัดปรัมกระบอกปีเลยมาเพย์จางปะเต้ามร้อยจัดปรัมกระบอกปีเลยมาเพย์นี่บองเนี่ยจางก็ยังดำจมูกนั่งตะบงบาสิกเนสบงบาสิกบงอ่ละอปตอกไปจูนตามดองนะจางสะอาดคลังคลังเออใหญ่ตัวบอลสั่งกระบอกโยกระบอกสั่งปะเต้าโยปะเต้าโยจะชดกับบ้านให้นี่คือชีวะเพศสดายดำตัวโบ้งจ้าสดายนี่บองบองห้าก็จองเต็งจูนหมาแปะจ้าแล้วก็บองจองเต็งแปะลูนอันกับบ้านได้ไหมยมเมียนเลยตัวโบ้งปอกคิวมือเตี๋ยจ้าใหญ่ตัวสีตัวโบ้งปอนจังไงสีกับยมเมียนใส่ใส่หมดกับยมเมียนหมดใส่ได้จ้าคือสะอาดคลังเหม็นแต่นะคือยมดำจมูกนังตัวโบ้งทำมาจีนะจ้าสีตัวโบ้งสองจีจ่าก็ยกดำจมูกนังตะบงทำมาจีกับหางตะบงสองจีจ่าใช่สำหรับตะบงนี่คือยกผลิตจมูกตะบงปอดซอนั่นคือยกดำจมูกตะบงบาสิกนะจ่าเครื่องนี่ก็เครื่องตักแปรงเป็นสบอเป็นกลมต่อดิคณีนะสะอาดให้คือตะไลปิดแซ่เตบงบองนะจ่าเด็กคือยืนจองเต็งจูนหมาแปะกับบ้านเต็งแปะลูนไอ้กับบ้านนั่นนี่เติบไปอัดเมียนแหละขนาดท่าลึกใบเต็งคือหยอดเริ่มใบเดือดซ่าไอ้สี่อย่าหรือบอบองบองฮะก็จังเลยหมดแบบบงปอจ้าจังบองบองต่อเนี่ยไอ้ติงสีองปอจังกับแบบนั้นนะคือสะอาดกับสีนะจ้าสะอาดกับสีแต่เราให้ตะไลคือทั่วไอ้บองบองนะมักซ้ายมีนแปมเราเชียงกับมวยเราเชียงไอ้จังนะสีบองปอยังมีนตะบองปอคิวตีจังนะจ้าวิมีนแปมเราเชียงกับมวยปอโรยใบบุญโรยไอ้จังนะยังมีนตามแต่งโง่ได้จังนะบองบองต่อเนี่ยจ้ามีดำตะบองซ้อมมีดำตะบองแปะกระดาษนะบองแน่จ้าเนี่ยให้สำหรับสดายนี่เวิ้งจ่าสดายนี่คือชีวะเพลดสดายจ่าโมนี่ก็สะอาดนะโมนี่คือจังมากใบสับเพียบทลายโพลสะอาดคลังเหม็นแตนนะจ่าเนี่ยคือเกดดำตะบงจังนะเดี๋ยวเตอร์สตอหวานต่ำโจสต็อกกันนะบงบอลออกนี่นะจ่าเนี่ยสตอหวานสดซองแต่เตอร์แต่โจสต็อกเต้ยมเมนเนอร์การตลกหมกเซนเตดายนะบงบอลออกนี่นะจ่าเนี่ยคือสะอาดคลังหมองเอโมนี่คือยมดำตะบงปอซอจ่าคือยมดำบาเสร็จสดนะปันใต้สาบมอนก็จองมานสีบงโป้ก็เยอะมีบงโป้ได้จ้าเนี่ยมาเพนโมสาดได้เยอะบ่มีโตมีทมจังกันนะจ้ามีโตมีทมจังเตอร์แบรนด์เฟรากระหม่อมจังกันนะจ้านี่ก็ฮาโมแบรนด์เฟรากระหม่อมอะเฟรากระหม่อมขนาดนี้ตลายปรามโรงเชียงบองบองโยบปันนี่คือตลายตรมตะใบโรตลาจิงเตจ้าบองบองโยเฟรากระหม่อมปันนี่ใบโรงเชียงบองบองโยไซนี่ตลายหมักไซปรามโรตลาจิงนะโมแน่จ้าก็ยังนำ
bông ba sạch nè nâng ngay cứ dân đăng bông ba sạch vậy tôi bẹp xa nè bông á trời thay hàng chạy ba sạch mê bàn tay bẹp mọc lưu lưu chăng chăng được bật chăng á thì mê anh chà cứ sạch mỏng á bông bông thọc ní á chà sạch mỏng hay bông bông tôi ca lụng bơ anh chà được gọi dân tôi ca đô vô mục xế cái dân khai bạch nô tên á cho nhóm miên trởn một khăn mảnh tên bông ní cứ dân đăng bông ba sạch sọt á chà bọc hay sạch này bông mà chú á cứ bông sọt mà chua sai nè mực sai buôn rổ chiếng á chà nè sai này mặc sai buôn rô từ là chiên nè bông nè xong là sợi đờ sợi đay một ní ha bông bò mặc sai từ buôn rô từ là chiên tê nè cha cứ chiều phe sai bay sang mà nhưng đâm bông sò ha cha đâm bông sò sa mòn nè cho bông bò này co sợi cắt từ lỗ một nay chờ ngắn là bông nè cha bông bò đỏ khi vô một nồng tớ mày xong bây tớ sạch sai kê có sai đai nè bông bò đỏ khi bẹt chạm sang mà nè chà bây giờ chạm sang tê gì tớ rồi nè chà cứ sạch sai kê cho mắt cứ xa chân mỏng á cứ xa lỏng thương chân mỏng xa lỏng tôn á bẹt tớ cứ xuống nhưng bẹt bậc bơn khăn mình tèn chà xa cọp đá xa cọp xỉ tay mà đông bò ơi ơ sợ nay đông dỗ miên ta chai miên hay ở cái bộ channel này bông bông nè để con sẵn lắng cha channel này cứ ở tầng phần nè cái bộ channel tầng phần lì nì tầng phần bò Việt Nam á bông dương mẹ đam bông ba sợ chứ nà bằng tay ở cho nhị hàng cha sợi Việt Nam cứ xa bài bà cả nạ Việt Nam nè cha sợi Việt Nam cứ xa bài bà cả nạ Việt Nam sợi ba sợi cứ xa bài bà cả nạ ba sợi nè cha trong mô này cứ mô channel nè cha tầng phần bò Việt Nam mà bông bông tỏ khá nên một cô ní cứ đầm lại trong tay thì tôi bị xa đó nó cứ ốc xa khăn tay mà đồ nó chàng cứ ốc xa khăn tay mà đồ xô mơ mốt có ba sai của bản tình ôn ơ sẽ đáy mẹn chế chế sẽ đáy mẹn sẽ đáy đi cứ chi sẽ có nì chàng chân cứ xa đó là bông bông tỏ nên nó cầm vấn đi mà cô bị hủ chia nghe cho mới lòng chôn ha bi rồi là mà chẳng hạn chà cho nên đi xa mình tên bông bò này có sẵn lạnh bay lại cái này thông thông ập ở chị ấy cọp sở đấy nè đi sạch đai chảy chê nè sạch đai bệnh có 3 sai của bạn nè hay đi chia sạch co nè chà đi chia sạch co xòa đây bong bạp xàm mà nhé nhưng tẹm lờ lờ co mà chung có ấy cứ xa đi cứ chia sợ đáy á chà đi cứ chia sợ đáy đi cứ chia sợ co nè ôi nó còn mê nè bông vô một chút nó còn nhẹ sạch đai chà mẹ sẽ cờ gạch sợ đó chà mẹ ngọc rất ồn lòng sạch chà xa đó nè ơ sạch lạnh xoa rê bông bông tỏ nê vô xoa rê nè chà sạch sạch đáy bông bông tỏ nê vô sạch đáy á thì tôi bán cứ miếng stock sạp tận on trong một mòn này con nó ti rung khăn bắt bóng ấy bóng chơi một mòn nó ti tăng con của bạn đó nhé ở bán nơi crowd sạp mềm cha xong bay bóng bóng hay còn mưa lại nó còn chơi mập to ô no ở bán này nơi kéo sạp sạp mềm đấy cha sạp cho nổi không ca lại ơ giờ con miếng mì chay miếng tập bóng du nè ở cha để con trong mơ đây đồng vô mệt nhé cha miếng đây đồng vô lo chẳng tịnh nhé hay xong rạp sạc co đi bông bông nè sạc lãnh chai cái chiều phê sạc co bệnh ca ở vi á bông nì mặc sai đi mà rồi ta dê nè chai tóc bông bông Việt Nam á bông bông tỏ khí á chai tóc bông bông Việt Nam nè bệnh ca ở vi cái bộ khám ảnh chai ta lại mà rồi ta dê nè sạc sai tóc bông bông Việt Nam nè chai tóc bông bông Việt Nam ok ta lại trông tâm mà rồi ta dê nè chai sạc sạc co nâng á ờ sẽ có miên mà chi dương miên chi ờ miên chi và phê sẽ có cho bạn chạp hay xong rạp sẵn này ní chà bong bong này quạt trong tình ai cô này không mùi chà ghê chà cứ chi và phê ở sẵn này cổ sợi ghê chà nỉ bông bò này quạt miên cô mình không mùi chai chai sợi chẳng á chà cứ sàn mình té sạch sai một thôi nhé chà mô cầm một thôi đá cứ mô bèn có ba sai cầm bán đó chà nè mở cứ mô bèn có ba sai quả sạch sai cái cứ một thay xa đó chà cứ xa khăn mình tên ở miên lôi tinh tê chà ô cầm phân bê xin lành
nè. Hay giờ sợ đai đi với cha cứ chưa hợp hay sợ đai giờ cho bà cha bắt tay bò gặp há cha đầy nhung lai giờ mà sợ mời nhá bàn tay nhung khai bom bò khác còn mở sợi cho ba chân tới nhưng lần một hai chun bom mà đòn tiền đấy sơn sạp sợ đai cho bà cha bắt tay bò nấy cứ cho ngặt hàng cha bẹ bẹ lửa đai máu á cứ ọt tồi tệ nát cha sai nấy cứ kêu phơ lại cả nạ theo ờ kêu phơ bay lại cả nạ theo trời ha mẹ móc cứ xa đi bon đi ạ tùm hôm ấy cứ ạ tôi tê hay mặc sai tập pi rồi mà nên chỉ mới lần chu nè hay cái tha kê đi bon đi cái tha kê cái miên phơ mô các bạn chẩn tiền xong cứ xa mỏ á cứ nè luộc đi dán chu mà xa chu ta đó nè chàng sạp sạch đây ní cứ chưa học hay sạch đây đặc bảy bình nè chà đặc bảy bình ta nhưng cần đi bẹp hư xa chu nè phải ọt khám tê nè chà sạch đây nâng xa cồn trai chế chế xa cồn khmer nát khmer sợi do xâm lãnh nát khmer sợi nè chà miên nở miên bò bảy vệ miên bảy khơi nát xa khmer sợi nè chà sạch đây khmer nì dâng xâm lạc bong bò này coi trong mang mộ nà ấy chẳng ăn bò nó chà hơi mộ nì bò sợi bẹp bà nì khả nì mộ nì bẹp bà sợi xoay cái chà mặc xa mà rồi bài ta nè xa nìm cất chôn bong bò tâm rồi bài sập đà là tế tật bây bình nì khả nì chà tật bây bình nì khả nì nè chú mới lần ở sai ở anh chú nát sai cả thà nè sát mình tên nát trà cứ sát cọp sợi món á nè vậy mang sai đang bị sát mềm nè còn vậy lê như vậy tròn mà đào chờ mới em lăn sợi đây cho bà cha bắt tơ bò đi chôn nè cha cứ đầm lại trầm tai bông bông ngang con sợi đây bay thùng thùng mấy cứ trầm mai mặc sai tập pi rồi học cái nè sợi đây đi cứ trầm lại tập pi rồi học tè cha sợi đây đi nè bông bông tỏ khi mình nọ mình sao con sao sai sai đi pi học nè cha trầm lại trầm tập pi rồi học sập trầm lại tay lụt đồ bên khai tập chnu tơ nè cha nè sai khăn mềm tên mấy ngày ní mà chi pi rồi bà mùi đồ là nó cha mà ní mình mà chi pi rồi bà mùi đồ là té nhị luôn tao hiền cả lọt bông ơi cha trong bông bông này quạt sờ lạnh trong ban mi ấy á bông bông tỏ nghe tên nhà hao ấy nó bông nát cha là xa lẹ cả đảo biển cả lọt có hàng chen mi ha bông cha trong sạch đây ní cứ chịu học hay sạch đây rồi cả nào cả hai á cha cứ sát dương miên tay mà đổ chiên ngay chọn cái nát sai cả tha bố mình đang xâm lạc sai đi pi đổ chiên á xâm lạc sai cả tha cứ dơ miên sao pi tay mà đổ chiên lần lơ tay sai nhưng mà hai chuột bông không ca lái đi pi rồi hai xâm lạc sai nhưng phong tập cam đi nhé cứ ba sàm mạnh sai tập pi rồi hai té sai đi tay pi rồi phải nát không hay tập sam tập rì lệ trả sai đi pi hai sai đi pi phải nát trong mồm mồm này quạt trong mang sai một né trả bông vô một nâng nét nhôm có miếng xóa cam đốc chuyển chu đi khăn đi ở trai có một hai tam khai trong nâng trang bong bong để quạt nơi tì lục khai ở chỗ nơi quạt tỉnh thầy nè chàng màu nè đây bong văn là rỉ nè xong rạp chúa như miên tam màu nè chàng chúa cái dương miên tam màu trong tời sạc đây ní cư mặc sai pi rồi bàm nè chàng sai ní mặc sai pi rồi bàm đồ là nè ở sai ní tật bay phân nè chai còn thê nè tật bay phân chai mà lành lọc thật nè tật bay phân mặc sai pi rồi bàm đồ là tê nè chai mặc sai pi rồi bàm đồ là tê trời ca cho bàn cung miên cố á chai tình hiểu phép thư xa chú ọt khám ưu tê nè ở bàn bay phân nhóm cư tăng phí ơi chai bông bò này có thuộc tên nhóm bàn nhóm bông đông nè mặc sai pi rồi bàm tê nè chai nè sạc sai cái một hai xa chân mỏ á chai vậy tôi dương miên nóng stock tịch mảnh tè nè chai bông miên sạch đai propi ổ chiêng ổ đai propi ổ chiêng miên sri cho bạn nè miên sri cho bạn chèm ổ cho lọt cho bạn chèm ổ chàm tịch bổng nhông miên sri mô cho bạn tụ hình chóng á nát xà ôm miết đôm miết
ôn miên đồ mốt ôn dây tư ở ưu tà ho theo chai ưu tà ho ấy ưu tà ho chai miên xả đáy miếp bí chì hai chai trong đô vô mà đô vô bấy chì chẳng ai chả chẳng ở cứ ở dương hai mở thêm sạch mía chả thở thêm sạch mía được chua vẽ thầm mấy ấy chả hay nên cứ chỉ bảo phê bà tao ngờ dương ở lẹ cả hai dương ở ở mơ mía chai chai sần chẳng ấy chả nên cứ chỉ bảo phê bà tao ngờ bà tao một ấy chả thì sạc bò nhưng mà đơn một ấy bông ơi màu chẳng bê cả hai rồi nên mà cha cha nên mà cha á rõ nị sạc mình tèn cha bà tao ní ấy chàm tì trẻ mô ní mô sạc cô ná chàm lành nọc chất ô ná mô xoa rế chà mê sao á sự bỏ bệnh đam ba sẽ tập năng bình sự này chất sạc đáy bông cả hôm luôn mất bô sự này ní mến chá sự này ní mến bệnh ba sai của bà sạc nè chà sạc cọp sử bệ ba sạc mạch đam bông á chà đam bông ba sạch á cọp sử nhẹ sạc chà tại trong tập bay rồi ha chả sợ đây này cứ tại trong tập bay rồi ha sụp đà lạt tê chê chê nè chả tập pram pin năm bông ba sợi nè tại bay rồi ha sụp đà lạt nè sợ đây nhưng bông tập cam chu này nè chả nè cứ sạc khăng mảnh tè nè chả ba sạc mảnh sạc đó nè bông tập pram pin nè chả tập pram pin năm bông ba sợi nè hay sạc sai mộ này cứ sạc đá chả này cứ một sợi tiền nè chả này mộ này một sợi tiền này bông này sạc trộm mô nó vậy tôi dừng bẹt lăng lửa đây mà cứ sạc lăng mảnh tên bò sạc đây bó miên bó miên mấy trong mang liên tổ miên mấy trong mang tập bó của miên đó nè miên mà chi mà ngày đi mà chi bí rồi bà mùi đờ lạ nó bông nát bông chủ ơ mà chi bí rồi bà mùi đờ lạ đi bông đi đi bà phê sạc đây mà nửa bó hả chà đi cứ dụ phê sạc đây liên tập mấy phần nát bà chạy tròn chân bà đào ấy nát chà nị bông nè nị ở phía dây mà nữ pro nị tớ dây mà nữ pro nhưng mình một xanh tía chà phía xay cho bạn có miền đá miền tăng miền bà hào á chà miền tăng miền bà hào dân xay nị cứ chưa ở phía xay ở lại cả đá đi thông cao ta sẽ không hiện xay tớ không chừng mẹ đai nhung tiền nè dân bông bông khác có cho chất tốt bằng tay có cho màn tăng chân cả nhóm miền bông bông khác có cho màn thông ta sẽ không biết đến xa cả nhóm miền đai chân lại cả đá tha tam cho nó chất bông bông tỏ nên tớ ca chồng bàn á chà nè sạc sĩ có mạch chất lượng cháy hát cả nhóm nơ miên cắt tà lục một xanh tiệt đài rồi chẳng á nát sạc sai đi sẽ lại bởi rổ sai nó cha nè sai đi bởi rổ sai chạy bong sai nhưng mà hang chun bong đi sai đi mà tà lòng ngỏ mà tà lòng tịch tôi cho nấy chà ni mà tao lòng tay luôn đi mà tao lòng cái này sai nick sai tan á chà nè sai nick sai tan sai nick sai ở vì hình của hao mà tao lại bởi yếu chiến á chà để sạc ở bong trong mơ một xe cái nhóm minh một xe đai bong nát bong mò tọt nghe ai chà chuột thầy nhóm ba nè trong ở bong mò tọt nè nó nhóm lai chung bong nâng xanh bong mò lại con trong mơ một xe ai chà chuột thầy ấy của bạn đó nát chà rồi còn chơi mà mở nó tì tăng to của bạn đá cứ nơi khnom san nó tì đông hạt mặt tầm bò nó bông nét chè ở chân o con cha nó bông mò tỏ khnien nè xong rồi bên chị đẹp ly nó bông mò tỏ khnien nè.